Ҫынсен 2% ҫеҫ симӗс куҫлӑ. Кашни ҫыннӑн куҫӗ ҫинчи ӳкерчӗк хӑйне евӗр. Уҫӑ куҫпа вара чихватма пулмасть. Ку тата ытти кӑсӑклӑ фактсене вӗсем пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ. 35 ҫул республикӑри офтальмологи клиника больницинче куҫ ҫивӗчлӗхне упрама пулӑшаҫҫӗ. Куҫ курмасан ал-ура ҫук пекех тенӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та куҫ сывлӑхӗ кашнишӗнех яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Республикӑри офтальмологи клиника больницинче вӑй хуракансем куҫпа ҫыхӑннӑ пур йывӑрлӑха кӗске вӑхӑтра тупса пахалӑхлӑ сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна тухтӑрсем ҫӗнӗ йышши оборудование усӑ курса вӑйлӑ оптикӑллӑ микроскопсемпе ӗҫлеҫҫӗ, ҫулталӑкне 11 пине яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри катаракта, глаукома, йывӑр чирсене пӗтерес тата лазер хирургийӗпе ҫыхӑннӑ йывӑр операцисем. Куҫ сыватма Чӑваш Ене ытти регионсенчен те нумаййӑн килеҫҫӗ. Ҫакӑ кунти специалистсене шаннине, вӗсен ӗҫне хисепленине пӗлтерет, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫре палӑрнисене вӑл тивӗҫлӗ ятсемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Светлана Ефимова Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне тивӗҫрӗ. Вӑл офтальмологи уйрӑмӗнче 30 ҫула яхӑн медицина сестри пулса тӑрӑшать. Пирӗн пӗр чирлӗ ҫын пурччӗ, вӑл курмасть, илтмест тата еще калаҫмасть та. Килнӗ икӗ куҫӗ те суккӑр. Операци тунӑ хыҫҫӑн врачсем патӗнчен операционнӑйӗнчен тухнӑ та сестрасем те пӑхаҫҫӗ ӑна. Вӑл пире благодарить туса питӗ хытӑ ытамлатчӗ. Хӑй питӗ савӑнатчӗ вара ҫавӑншӑн. Ӗҫре эпир ӗнтӗ пурӑнатпӑр унта. Ҫакӑн чухлӗ ҫул хушшинче кашни кунах ӗҫре хавхаланса, кӑмӑлпа киле кайма та васкамастпӑр. Хӑш-пӗр чирсем ҫын туймасӑрах аталанма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа специалистсем ҫулталӑкне пӗр е икӗ хут окулист патӗнче тӗрӗслев тухма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.